Babu Tokirai, biko nogo de tong, eko ang phaio, nini toi. Ang nogo beraina phaio tini. Tamo manam boikha hwno aswk, e na. Mo tamo aswk manwi rok sacha pok pok khe jotono ri rok bo thamukjakya, amswk ta sitra mitra khe tong tonglaikha hwno. Sudu nok dolan simi hwnkhe dolan hinjakya bole, bono kisa thamuk thum thum khe tonikha hwnkhe se nok ba tongthotok wngo. O samung khainai rok bai bo pasa pailai langliya, salsa le nanani hinwi sawi thangkha hwnkhe salnwi saltham. Eko salnwi saltham wngwi tongkha, pasa phai langliya. Hwnkhe bo bwtwi tamung bai sina bai eko manwi rok thamukjakya, letra petra ri rok thepjakya. Tongbai kha ta mwnam bai. Abo tamo hwnma kok bwrwi mo. Nokni samung khainai rok phaiya hwnkha hwnkhe ba joto rok elo melo sitra mitra letra petra wng tongnani kok bo. Norok ba chakri bo khlaiya, nogo tong tongo, bisthana nangya. Abo ba norokno khlai khibi man ble. Akon ang chakri khaiya hwnkhe le tamo wngkha ba? Ani bwsai le chakri khlai tong bwle, hwnkhe ang tangwi o samungno khlaina ba? Je bwrwi rokni bwsai samung khlaiya seler, a bwrwi rokno o samungno ba ma khlainai ta. Nwng obo tamo hinwi kok sai tongma kwlaikha bwrwi ma. Nwng o kok rok khwnawi le ang le uanajak sukha. Mai ko ang sok phaikha. Ang phataro kwbangma manwi chai phaikha, ang mai rok ukhiliya do. Ano mai chana rok tano hwnsidi. Beraimang beraimang lengsukha. Ang thus thusinai tabuk. Doa konma thani le nai tongwi sidi hinkhe nwng lengkha hinkhe ba. Obo tamo nukma kwlaikha ang ba. Ani bwswk ba tamo ang bai kok thaisa phano salangya. Ayang ba o Pungkhiraini bwsajwk le bwswk kaham khe phwrwng khwna, kok bo sao ang bai kwchang kwchang khe tongwi tongo. Norok le tamo khe phwrwng kha hwno norokni bwsajwkno? Toi norok bo je phaidropni simi tamo sa swkjani saka ani bwsajwk bai. Ani kokno aswk khe kaisa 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 khe cherwi saka. Chwng to chini bwsajwkno borok chikonni bwsarokno pusima hai khe pusiya bwle. Aw, gwnang hai khe to pusidi. Hai phano bo to samung khaiya rwngya no wngwi mano. Norok le buma wngwi bono phwrwngna nangnai bwle. Sikla wngkha, kaina jora wngkha hwnkhe bono kaiwi rohornai. Abono kaham khe phwrwngdi ta. Norok le tabuk tamo uansugwi tong ba? Chwng khe chini bwsajwkno kwrwi choli drop amtwi nogo de kaiwi rohorno ba? Chwng chini bwsajwkno emon jaga kaiwi rohorwano je chini bwsajwk samung mungsa phano khlaina nangya jat. Ekdom rani swk khe tongwi mannai jat. Amo hai nogo se kainai chwng chini bwsajwkno. Wngkha okon norokni o kokrokno khwnawi ang norokni nogo tei kisisa phano buthogwi tongna muchungliya. Thangsinai ang. Norokni je muchungtwi phwrwnglaidi. Abo kok thaisa sawano norokno ang. Norok mwtwi khaino norokni bwsa siklano phwrwngwi tongkha hwnkhe, buini nogo kaijagwi thangkha hwnkhe, bui bai hamya hinjaknai. Ma, obo sabo chini nogo phainai. Aswk khe keche keche wngkha, tamo kok jani saka. Muktwi phan manliya, kisa thuwano hinwi naimani. Obo nini babuni toi kwlaio, bo amtwi no uaisu uisu phaiwi keche keche khai phaio tei giyan rok bak phaio. Wngkha jesa phan sai tong phai tong, bini kokno ang kun phano jai khaiya. Jephan je sana muchungma sai tong phai tong. Chwng je phwrwngmani amtwi no wngnai, chwng chini bwsajwkno kaham khaino phwrwngnai. Bini kokno kono nwng chinta ta khaidi. Yang se khwnagra de, ma khumni bagwi kok sokphaio kainani, abono nwng gosika hwnkhe ba eko bono bwrwi phunuknani ta. Chwlarokni family bo ekdom kaham no, chwla bo chakri khlai tongo, master chakri. Abono ang khai chajagwi tongmani ta. Nwng se gosijak hinkhe ba ang bo gosiwano ta. Abono hinkhe ba ma khumno swngwi ma naiyano ta waisa phano. Ma khum, biyang kha ma phaigra lai yango kisa. Ma, tamni bagwi no hwnmani ano? O ma, nono kainani bagwi nini baba khoroksa chwla naikha. Abono chwng tabuk nono kainani hinwi uansuklai tongmani ta. Hinkhe nwng gosikha hinkhe ba kainani amtwi ta. Ma, ang saimano norok ani bagwi kahamno naio. Abono norokni je khlainani muchungmani o ang kunu kebengmung kwrwi. Ang gosio kaijaknani. Hwnkhe ba wngkha bwle, hwnkhe ba chwlani nogo kok sahorwi dati dati kok swngkai swngwi kainani date rok thik khailai sina se. Tamo aswk mwkhang kosom khe achugwi tongkha sa, kebo bai de kunu wnglai. Dati dati nwsajwkni bagwi gwnang nokni chwla khoroksa naidi, kai risinani taklaini bisingono. Hai, tamo ma kok abo? Bahai khe nini bokhorok aswk phatsa khe bwsajwkno kainani hinwi uansukmung phaima kwlaikha? Nwta khai bwsajwkno kaina bagwi se chwla nai paikha post graduate teacher bai. Abono chwngbo chini bwsajwkno taklaini bisingono kai risinai tei phunugwi rinai Kailaibari tamno hin. Amswk kaham khe kaiano je, je Kailaibari phaio, bono ekdom phaikheno obhak nangwi thangnai jat khe. Buji khwna bwle? Aboni bagwino sao nono ekdom gwnang nokni chwla naidi hinwi. Do akon amtwi kheno kainai. Abono ang je mansak ang rutugwi naiya nwng bwswk jora twi gwnang man. Emne bono ang bwsajwkno jebabe pusiwi tubukha cheraini simi. Bo kunu kwrwi nogo cholwi bo manwi glak. Aboni bagwino nini kokno ang uansugwi ya phano, bwsani kokno phano uansugwi gwnangni nokno no ma rutuk sinai ta. Baswi, hwnkhe chwraino to kai no rohor rikhwna bwle? Ih, kai rohorkha, abono bini bagwi kisa diyai laidi. Tabuk le chwng bai bo ma tongliya ba. Kwtal kwtal nogo thangwi tongwi ma ba, kaham no wngwi tongwi thung. Aw, abo to ma suri lainai bini bagwi. Hai phano baswi nini bwsajwk le belai borok kaham. Naidi, bo buini nogo thangwi phano onek kaham khai tongwi yan hinwi ma uansugo ang le. Ekhla baswi chikon bo phaikha. Baswi nwng bo to cheraino abeng kaham khaino kai rohorkha. Abono bwswk bo borok bo bangkha. Ang bo adino nwng bai malai se malangliya. Cha khaino thangwi ma paikha hinkhe ba. Kailaibari o ba tei tamsa iko borok bangkha. Chwng gwnang rokni Kailaibari ba tei tamsa iko. Gwnang rokno phaibaikha ta Kailaibari o bo. Tei ani bwsajwkni bwkrajwk song bo aswk khai gwnang, borok kotor, borok de tai borok chikon, borok kwrwini bwsarok bai tei borokni bwsano kaisiba, abono iko chini bwsajwk bai kaijakha ta. Tei norok to nugwino tongo chwng bwswk gwnang, tei ani bwsajwkno bo bwswk kaham khe toriwi tubukha phwrwngwi. Ang kaham kheno saiman tongkha, omba nwng ano se khwnarwi tong bwla. Mwnai ang ma thangra sinai do, ani samung paisukya kho, pairi ri gana. Ani bwsajwkni kahamni kok khwnawi se bo musuwi thangwi paio, bujikha de? Chini kahamno bo naisik se manya, hojom se wngya chini kahamno nukha hinkhe. Thangkha ang bo rokoi gana kisa hinkhe. Pa, o bachwi chikon ba kom ohongkar ya bwla. Bachwi kotorno aswk lachimung riwi kok sao. Bujiwano nwng bo salsa ya salsa. Matu, norokni mai mui aswk dati re mwnwi paikha? Lengya de norok? Norok hamjwk kwtal, kisa lena lenawi samung khlai di ta matu. Lena kha bwle ma, phungo ang mwswk phano samung ma khlaiya hinkhe tongthokjakya. Bah, matu, norokni mui thok suka. Norokni bwkrajwk aswk bosor romwi ano aswk mui songcharwi tongmani, waisa phano mwtwi khe mui songchariya kho. Amswk jora kolokma ani yakni mamang mai mui chai phai se nwng. Tini salsa hamjwkni yakni mai mui chama bai da ano lachimung ri tong ti kha. Rinai no ta. Waisa waisa mai ma chana hwnkhe nono wai bwswk se sana nang. Tabuk khai naidi chini hamjwk sokpaiwi bwswk dati mai ma chakha. Matu, nong bwkra rok chengra hai khe sai tong phano o kok kubui no norokni mui belai no thogo hai se. Ma, iko norokni horni bithi, iko chawi yakoi thuna hwnkhe ba thusidi. Ei, nukha de, pogwi se thangjao kha ta iko. Akon, bwrwichwk bo wngkha bwle hino. Tei de muitu narwk man bai se. Jotono pokna mamang se wngsio. Ma, amphano norok chini bagwi suri di. Chwng norokno salbrum brum no amtwi kheno naikolwi tong manna twi khlaiwi. Ang belai no tongthokjak, tangwi saida man, ang je agi rogo uansugwi tongmani, omo hai bihik manthung hwnwi, phiyaba nwng ang je uansukmani slai phano teibo kaham khe ang nono mankha aboni bagwi. Tei ani ama tei babu borokbo borokni bwkhani muchungma hai hamjwk mankha nono, aboni bagwi ang belai no tongthok kha nwng bai kaijak phuru ni simi. Nwng hai kheno tongthogwi tong di, salbrum brum no kunu mungsa chinta ta khlai di. Ang salbrum brum no ma tei babu songno hai kheno naikolwi tong anw.